E' più veloce E' attendo, rilasco E' scendo di nuovo Allora, guarda l'alto Guarda l'alto, guarda l'alto E' subito Cerchiamo di allontare il coraggio Che non è bravo, eh? E' arresto tutto spiato Spingo un po' di più Torno E ancora un po' di più Torno E vado al mio massimo Spingo dentro 5 6 7 E rilasco E' sotto E' un po' di più E' Vado al mio massimo E' un po' di più E' un po' di più E' un po' di più